Siniya nukya Tiprajwk bukhuk khoroksa talsa talnwi romwi Teliamura Chakmaghat hatini shed nogo thangwi tongwimani koktwma. Koktwmani bisingtwi chwng saimankha, siniya nukya Tiprajwk bukhukjwk talsa talnwi romwi Chakmaghat hatio bo thangwi beraio tongo chao, hor phaikhe arono thuo hatini shed nogono. Kamini lukurok saimanwi nugwi bono kok swngkhe bo, bo kok sanani naiya. Phiyaba bini tongmung chamung bebak kaham khe nukmani koktwma. Sal phaikhe dibor jorao Chakmaghatni twimao thangwi bo tugui musui phaimani nugo hinwi koktwma. Kaham kwrwng kheno tongo hinwi bo koktwma. Haikhe mamang talsa laikha talnwi wngwi thangkha. Bono kebo siniwi nugwi naphainai kwrwi bini bosongrok phano. Tabuk kami amchaini lukurok uanalaijak. Bo sabo wngkha? Bo tini tangwi oro obo haikhe phai tongphaikha, belai kheno uanalaijak. Salbrum bono eba o bukhukjwkno, o Tiprajwkno kami amchaini lukurok maichu mai talangwi bagwi charimani bo koktwma. Teibo uanalaijak kami amchaini lukurok. Bo tini tangwi obo haikhe phai tongphaina nangkha? Nok nukhungo bwsai bwsa buma bupha bai walai suklai de bo tikhlai rohorjakkha, nokni rikhlai rohorjakkha? Haini bagwi de bo tini tongnani nok kwrwi tongthai kwrwi wngwi tini obo haikhe phai tongphaina nangkha? Aborokno uanalaijak kami amchaini lukurok. Koktwmani bisingtwi chwng saimankha, kami amchaini lukurok bono kobor kuwai bai surchawi kok sanani bo ya. Bini tongmung, bini chamung bebak kaham hinwi samani koktwma. Tabuk amchaini lukurok haikhe tongwi wnglaliya. Phaidi chwng bo sabo? Bini takhuk bukhuk kwrwi de, bini ma-pha kwrwi de, bini sai sa kwrwi de? Hai hinwi borok mangpili tisalaiwi koktwma thumnairokni bisingtwi phano chwng bono phunuk laiano, sini rwano, sinimani yagulo bini kebo takhuk bukhuk tongkha hwnkhe bono siniwi naphaitun hinwi borok mangpili tisalaiwi koktwma thumnairokno ringwi rohorlaikha. Phaidi chwng patimungni mangpilirok nailaiano tei amchaini lukurokni khuktwibo chwng kisa kok khwnalaiano. Patimungni thai wngkha Teliamura Chakmaghat hatio. Bo Teliamura Chakmaghat hatio no talsa talnwi romwi tongmani koktwma. Chini oro Chakmaghat Lokhiram Hati Bazar. A jagao masa kobor hai khe phai tongphaikha, bo kobor da wngkha kaham wngkha chwngbo sachuk maya. Hwnkhe tarpore chini or jagao bo masa mang ebane kokbo saya lamo saya. Kisa kisa kok khe warik warik si mwnwi tongo. Hwnkhe thaisa thainwi buiku ruti pai klango. Charnai bo, chanai bo, charnai bo kwrwikha, chanai buko bo kwrwikha, hwnkhe a nogo ang phaisa phuiso twlang mai chari tonikha bono. Mai chari tamo mate mai thang chari gwi twi phikha hwnkhe boro tai thuna chana jaga kwrwi ja bo o bazar seto no rokoi gerok twi tongo. No je guardian nugwi tongkha hwnkhe ko nukha hwnkhe phaiwi naphaina chesta khaidi Chakmaghat Lokhiram Hati bazaro.